Mumbai KWS te ivang a phatah peh jingin, kum hi kum 17 kipatna ahin, kum 16 chan hi Pathen in eiho ginchat sangin phatthei bouvin, tuni chanin boina ahilouleh hahsatna mipi a kipat hihen, lamkai ho a kipat hihen, imacha umlou hinin Pathen in eimapui jing jiuvin, amasan Pathen thangvah in um hen lang, abana jong kum sot tahpi in mapui jing ding jong ikinem uvin. Tunia sharing kati le, tule lungkidang aumin. Kum 16 houbung ina cheuva, hiche kah a hi pastor ni ina nei uvin, hiche pastor lhandohna ti ding ham a, athum akai lou le introductory note ti katin, hiche jong hi amasapen a ibol nau hi, tin jou le pastor pan jong ama testimony khat detail in ahin sei teng le anatohna ho chu aman hin sei nan tin, themkhat background tile, pastor tua hi, pastor pa hi athum channa ding ahin, ivang a pan he uvin, search committee ti ding ham, executive committee hon jong sottah lung ana gel uvin, ajeh chu amasa a ni ana kinei te chu khat background chomcha ahiuvin, mihing hina dol a chu pastor akilah ding phat ahile qualification ahilouleh advertisement jong chu tulai hin chepi khat ana hi jeh chun, amasapen chu advertise ana kibol in, mihem pa ahilouleh mihem te lungdei dan chu, hiche hen lang, hiche bol hen lang, hiche bol hen lang. Khopi dunga jong nama saka bol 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 hen lang, Lamkhai le Valhai le ding ti chun, thupi tah chun advertisement ana kibol in, hiche jou chun interview jong round li jan chu ana kibol in, chu chun ana kihen in. Ahin, hiche laitah a, hiche dungjuiya, ti dam protocol ahilouleh qualification dungjuiya chu, vangphat tah in Pastor Lalpu in ahung bangin ama chu amasapen ahin. Akum chan chu kahai 2004. Chu, ama chu, as per your condition dungjuiya chu, term and condition a chu kum 3 ding ahin, hijongle, a term chu ahin jou ahin, ama jong lecturer natoh jong ahin mu tah jeh chun hiti chun ana che tan, ahin, hiche laiya ana kineisa chu ahin, pastor ahi jeh chun, Mumbai a hin, tua pastor pan ahet tah ding ahin, mun tina, hospitality le services langa natong private a hi ana tam jeh chun, Lalpu pastor pa chun, hiche ho jouse jong chu, taokhompina ahilouleh, houin kai jong hijongle, prayer cell dan ahilouleh, counseling ima chu ana neipi in, hiche chu, ipi ham, mun tina um, mun tin kiti le, veng tina um, ipi mo, KWS, ahilouleh KWA noiya kikhaise ho chu, hiti chun ana vil jouvin, pon tho ta chun, ilang hile, pastor bill ti dan ding lou chun, identify ana bol in. Hiche jou chun, Reverend Pa Pastor Mangminthang ama EC a kipat in, houbung a executive in, hitin chu executive in ana kithum tho tabang ahi. Hichu amasapa in ana jou chun kum ni ham, kum thum ham thugel a um. Hiche kah a chun advertisement bol tho hilouvin, bol tho ding ti chun executive ho chun ana lauvin, ECA te chun, sung ni la ECA te chun kipa um tah in Pastor Mangminthang chu chomkhat a dingin hung thei nante, ati in song uvin, aman jong ahungin, a family toh ahungin, aman jong pan theina chan in apangin, ahin vangset um tah chun Covid in ahin lat in, hiche kah a chun kum khat vel chu online ahilouleh technology mangcha in kihomna hihen, meeting hihen, ana kinei in, ama vang chun aphat, atam chu phatah in kum thum chu asuhbulh in ana che in. Ahile, hiche jou chu lunggel khat ana kinei kit chu ipi ham ati ahile, advertisement chu kin tan kibol hen lang, khat pastor ding chu akin thei pen in khat la lou lou te, tina chu ana kinei, hiding jong le thil ho che dan le thil um dan chu akive in, noi khat chun advertise bol sanga chu search committee in hol a ahilouleh phaisa, i kilungtona khat chu ibol a phalou ham ati. Hiche chu ahung kiti ti kah in, hiche chun ningkum lang chun executive le lunggel thei ding ho a chun ahithei le aphapen ding hi seikhom jou ding, in langa hoi sung sung hijongle, pastor a-ong ding, afel ding ahilouleh, eiho koma hung thei ding hol jou te, ti chun guhthim thim in, ipi ham, houbung chom chom a jong chu holna, ahilouleh vetkolna, holna ana kinei in, tuhin hiche kilungtona pa chu tua pastor pau hi ana hi in, eiho chun ahile, agangthei pen a hung hen lang hung join le kiti hi in, ahin ama ahoubung panna a responsibility ahilouleh tohman thamman aum jeh chun, lha thum beh nei ngam ahi, aman jong hiche chu akin chu ahin kichai jou chun tuni hin, eiho lah a um thei jeh in Pathen thangvah uvin chule ama jong kipa, ama chunga kipa thu isei kit u ahi. Hiche toh kilhon in Bible chang khat kalunga ahung kilang in, kati chu, tuni kho tabang a hi, mun dang hile, pastor la lutna ahilouleh, lhanlutna hilouvin, thupi tah a, in langa program ahilouleh tua pastor senior tah tah hon jong phat ala uva, thupi tah a chu abol mai thei u. Ahin, mipi koma toh seinom khat na moment ahi chu, pastor pa hi experience an lang, taima tah in pang jongle, a mipi te hin itosot ngai e ti pa chu, ka ga ve dam nom in, ahi chu, pastor pa jong ahung hung kal jong chu, lha khat lam beh che hi in, chairman pa, secretary te ho loi khelna jal chun mun tamtah jong chu ahin chotpi tauvin, aman jong Mumbai umdan le, Mumbai a hi koi koi um ham, ahilouleh iti kimanchah ding ham ti jong chu tamtah amu ding ahi tahin. Chule, kipa um tah khat chu, lhagao thu seilouva, tahsa lama jong very talented ahi in, pastor pa hi, ham le pao jong kahet thei lou le, songval ahet ahi in, chujongle, football pe jong athem in, chujongle, agolhang nalai in, agolhang nalai in, chuchu le family man ahi vangin, multi talented ahi. Kong khat chun, group a chun, combo pack ahi ati bangin. Hiche sanga chu, ipi ham, a character ahilou le, a chihna themna tamtah anei ahi. Kahin seinom chu ipi ham tile, athum channa ahin, Pastor lhenna ahilou le, Pastor lou dan jong um mai te hi, thil le tauvin, ajeh chu, amasa teni chu, alhimlel le tina hilouvin, ajeh chu, amasa teni chu, mihem lungdei hi, mihem lungdei ho kela chu, um bai a, fel le, ila ti uva mihem lungdei hi jeh a chu, Pathen jong chu um lou mai ti, na, atam alhim pon. A second pa chu, atha chu ahile, ordain sa ahilou le, Pathen lama jong, kati chan a ana solsa, mi tia Pathen koma ipi doh uva ahile chun, Pathen chun, eiho dinga hi mama jengin, ti chun tunin jong, eiho gel sanga, hoitah, mi feltah, mi phatah, alhacha khat, in sol lut pi ve ti jong chu kasei nom. Hebrai bung 10, chang 24 le 25 chu, kahin simdoh nom e. New King James Version a simdoh le eipao in, sim kit nange. And let us consider one another in order to stir up love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Pathen in thutheng sim a Pathen in pi van lang. Eipao a hin, Bible ho, sappao a kipat ihin vet tah jui a le hin, athucheng eipao a hi atam jui lou jeh in equivalent pa khu, kemkhat, alhing lou jeh, ahilou le, apo, dou tabang khun akitranslate doh jui in, ipi pi le, hin sim katin. Hebrai bung 10 chang 24 chu na va leu chun chang. Themcha khat akon deuh in kamu in. Chule ngailutna le thilpha bolna lama lungsohdohna dingin, kingaitopi cheh jing u hite. Abang khat toh chonna bangin, ikikhop phai louvin, ikikhop phai louvin, nikho chu ahung nai tante, ti ihet chan un khat le khat kitilkhou to cheh jing u hite. Pastor pauvin, eilamkai jing jong le, hichea hi kitilkhouna, apipen a asei chu thilpha, ngailutna le thilpha bolna ding ahi chu. Ikitilkhou to ngai in, hichea ding chun, adih in mipi houbung mite hon jong, pan ilah jing uva, ima jousea jong, Pastor pa ahilou le, executive ho ngansi louva, eimahon jong, ikalsonna thei u, houbung a dinga phatchomna ahilou le, bolthei ho a chun, lamkai ho ahin sei toh jong ngai louvin, eiho jong chu, isunga sei, sappao a chun consider ati chu, eipao a chun lungsohdohna dingin kingaitopi cheh jing u hite, ati chu, tunia kahin sei nom ahin, kipa um lheh jengin, tua, i Pastor Pau, Pastor Sungkholin Gangte hi, alast a, ministry involvement a toh chu, Pastor Ministry, Zomi Villa Baptist Church, Imphal ahin, hichea, boina ima ahung a kipat chun Kangpokpi langa, ana kichon ahin, December chun hichin natoh chu ahin chai in, keiho koma ahung thei ahi. Hichu, chomcha, keima sharing kanei ahin, kei gel a chu executive ho chairman a koma dang chu, a biodata dan chu, sei diu ham tile, chu louvin, ama, testimony dong chu, phat a kipe ahi jeh chun, adang se chu, ama khut a kilha tau intin, ipi pi le, ikinepna ho, ahilou le, khat, kaga point khat sei ding kati le kaga hai. Tupa chun kum 4 jou a hi pastor athumna inei uvin, kum 4 sung chun, totna bang tah tah bang kisei le, lhagao puipui in, i nita te, nita te pa chu kanom uvin, baptism ahilou le, nao lhandohna ahilou ahile, houin a kin ding ho chu, ZCA pastor ahin, akah le, Mate ahin, hiti chun la tete na kana lauvin, chule Pastor Gamboi jong ahin, ama jong missionary pan la keu hilouvin, hiti chung chungin, ama mission tabang in, sunga hin, panpina thei jousen ipan diu vin, ama hin, ajinu Lina ahin, hitia chu, last 4 years chu kana kitou den down, ti chu ana hi in, tuhin, chu jouse jong chu, pastor, full-fledged pastor chu inei tah jeh chun, hiche chu, Pastor Gamboi jong chu themkhat isuh ol dom tan tin, tilou le, ama, aboina chu kichona, thil tamtah eibol ho jeh chun ama chunga jong kasei uvin, a last a kasei nom khat chu, tuhin, houin jong khat ana thum nei kai u ahi ta. Loi khat chun le, tia Mumbai te hi, thaset toh kai a, mi bou na kikhop u ham ti mai thei uvin ati. Masang chun ana hahsa in ahi. Ajeh chu tua jong hi, adong na pen kiti le, mi la ho te mai thei. Ahilou le, la ki Mumbai lang ahi. Ahung kihung phat a ahile, traffic atam lai le bou, kati chu, traffic dungjui vang chu ahi, hijeh jongle, kilometer hi 30, 40 lang, 40 jong val mai thei ding hung kisot ahi, akah le, pung kah ni bang hi, ana lut jui in. Chu themthem toh kivet a ahile, atamjo chu taxi a hung ngai jeh chun, chule, hiche amun lam hi, a-ol jui hi pe in, hichea chu ni le le ti kikhom le, ti chu, ana lamkai hon, ahin thah kei louvin, khat vei bek, additional le kikhom le, tia chu, tua hi thum vei kikhom ahi. Kahin sei nom chu, ka request nom chu ahile, Pastor pu jong, ahi thei a le, Sunday khat bek hi, Sunday school, mipi a, mipi jing te ho a dinga hi, na la thei ding ham ahilou le, hiche Bible a basics themkhat beh kihilna hi, Sunday khat beh hi, iman thei diu ham ti chu, executive ho koma sei louvin, koma kahin sei jeng ahi chu, lhagao a ahin kingaichatna pa chu, pi dingin jong, ipi ham, conceptually, hi la khel le interpretation pa hi la abai, hiche chun, in langa jong, nikum a kipat chu Christmas jong iva chol uvin, ahilou le, Pathen in akihoupi, abilkol a akihoupi, pindan a akimupi jong i um tauve, eiho lah a. Hiche chun adih ding pa ti ding ham ahilou le, mipi hingin jong, themkhat gospel ham ahilou le, koi sung khat te chu, Pathen ni ijat ham hi Sunday school in, i heidoh thei le, pha ding ham ti chu kagel in, ajeh chu, adang a, i sopi nung ho, kikhopna ho, ma ho, vang chu, January a kipat a chu, Bible class a pat ding, na, kitol jing u hin, ahijongle, hichu, mipi te ho in jong, gel lou a dingin, Pathen chu iti hou ding ham, koi sung hiche gospel a chu ipat ham ti chu, Sunday school ipat ding, in lang hile vang chun, kum kichai phat le annual examination kum kit ahi nalai in, chuvang chu lamkai ho thu thu hi na tin. Chujongle, good news khat chu, tu Christmas a chu, houbung mipi te, houbung mipi te jouse, api ni ho ding din, tukum sunga hi, Bible hi khatvei sim lha ding tia, nu hi ta, nu hi ta. Ahi chu, Pathen in, ama maiya, Pathen maiya chu idin uva, mi jouse kiti le, kijou leu in tin akai khat. 99.9% chun kidinga, tukum a hi Bible khat hi vel khat beh kasim chai ding ahi tia chu kitepna ana kinei ahi chu, Pastor pan jong ama dinga jong chu panlah dan ding khat chu um ding ahi. Kum dang mang lou ding hi, tukum hi Pathen lama, lhagao lama le tahsa lama chu phalna ichan ding u ikinem uvin, ahi chu, 99.9% in Bible chang simchai ding ati na chun, 75 le 85% le tin jou inte, bol inte ti chu ikinem uve. Chu Pastor pa dinga, mipi langa kipat a, iam, lhagao lama panpina le tosotna, pankhomna ahin, chu chu kan sei lou nom e. Chule Pathen in lamkai jing hen lang, Mumbai chu ihe uvin chite ba le jong phat le hi chule eiho jong chu, in lam panga ichen bang uvin, ikithe cha uvin, deng tamtah hi ahin, ipansah jing chun, Pastor pa jong ikom ngai jeng in lang, nangma dingin, executive lamkai ho, khat tah tah ho min, amaho toh pankhom a, idea thah eitoh le nangin, na mission sunga pankhompi a um dinga, Bible study ti, class ni mat ti lou a, adang a, tamtah idea chu nanei ding ahi jeh chun, keihon jong, mipiten jong, kipa toh, we look forward to be with you. Kipa e.